Við lærum pólska. Viðfangsefni dagsins, eldunaraðgerðir. Przygotować. Undirbúa. Gotować. Elda. Kroić. Skera. Siekać. Saksa. Kroić w plastry. Sneiða. Obierać. Afhýða. Myć. Þvo. Płukać. Skóla. Osuszać. Þurrka. Gotować we wrzątku. Sjóða. Smażyć. Steikja. Piec. Baka. Grillować. Grilla. Gotować na parze. Gufusjóða. Mieszać. Hræra. Wymieszać. Blanda. Wlewać. Hella. Dodawać. Bæta við. Podgrzewać. Hita. Studzić. Kæla. Podawać. Bera fram. Próbować. Smakka. Doprawiać. Krydda. Odcedzać. Sía frá. Przykrywać. Hylja. Siekać. Doprawiać. Przygotować. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flaskartsluna.com og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.